Jadi di ayat ke 130, 131 dan 132 surat Ali Imran ini Allah Subhanahu wa taala memberikan wanti-wanti peringatan kepada orang-orang yang beriman. Nutu iman mah Bu, karena diberi elingan, tidak pernah diingetin. Yang diingetin itu yang beriman. Kenapa yang tidak beriman tidak diingetin? Karena mereka sumum bukmun umyun pahum la yarji'un. Bagi mereka mau hartina diberi peringatan juga. Buta, tuli, terus udah bisu ya. Komplit Bu paket namanya. Diberi masukan apapun dia tidak akan pernah mau menerima. Nah, jadi yang siapa yang akan menerima itulah yang diseru dengan ayat 130. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya, hei orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan riba dengan berlipat ganda dan bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat keberuntungan. Ya. Di ayat 131-nya, dan peliharalah dirimu dari api neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Bapak Ibu orang kafir bukan. Jadi anak satu mukmin. Jadi kalau orang mukmin disuruhnya untuk menjaga diri dari api neraka. Yang api neraka itu untuk orang kafir. Tapi jangan lupa diri kita bisa jadi suatu saat tergelincir menjadi orang yang kafir. Mana yang menjadi orang kafir? Salah satunya adalah ketika kita ria. Ria itu musyrik kecil, ya musyrik kecil. Kalau musyrik kan kafir. Kalau musyriknya kecil itu bentuknya ria. Ria teh naon Bu? Hayang kapuji ku manusia, bukan lillahi ta'ala. Tidak mafi qalbi goiru. Tapi hayang menang kalidoan batu ngabagi paping blok usaha hayang jadi caleg kan gitu ya, ngabagi duit fulus angpau cuan usaha hayang ka pilih ya gitu Bapak Ibu. Disebutkan yang nyuap dan yang disuap sarua karena neraka ya. Cek ibu tidak abdi mah teu nyuhunkeun di pasihan kudu jelas Bu lamun dibere batur teh ieu teh duit naon, duit apa ini ya. Lamun teu jelas tong ditarima sabab nanti urusannya panjang. Ini Pak Ulum lumayan 5 miliar ya. Contoh Bu, kalau contoh jangan tanggung-tanggung. Jangan duit apa Pak? Pokoknya terima aja lu. Begitu manehna katewa OTT KPK disebutkan da abdi teh duit dari KPU umkeun 5 miliar. Atuh saya oge katewa nya. Leres Bu. Eta lamun 5 miliar. Lamun Ibu ayeuna di dunia mah moal kapanggih tah dibere sembako supaya milisi anu moal kapanggih di dunia mah Ibu teh atuh merasa terus utang budi milisi eta. Nanti di akhirat akan diminta pertanggungjawabkan. Kenapa kamu memilih sesuatu yang tidak punya kemampuan, memilih wakil yang tidak punya kemampuan, memilih pemimpin yang belagu, nanti kamu akan diminta pertanggungjawaban di akhirat. Lu pengen ngomong Paul, keur teu percaya mah Bu, tong dorong kitu, malah manehna mah alam kubur gitu percaya, alam akhirat teu percaya. Kita mah termasuk yang percaya. Yang percaya disebutnya mukmin, yang tidak percaya disebutnya kafir. Kadang-kadang kita itu tidak percaya kepada akhirat. Ibu suka tidak percaya pada akhirat? Mari saya buktikan, Bu. Ibu belanja ke pasar, beli bawang Brebes anu barireumnya, hargana ini seberapa Bu? Ibu mah tara meuli bawang bernya. Ya anggap we sakilona 20.000 anggap we namanya salah satu atau hese cenah bawang mah cengeng sakilona ayeuna 100.000.
Ibu teh milihan cengek di kana plastik kan gitu nya. Plastikan atau pakai wadah kilo entong ya yang kayak gitu masukkan nawar gula bu berapa bu 100.000 nah itu 80 kayaknya bu nyatu mangga 8 kilo neng meserna saon nawarna beak kalau beli dengan saon saya itu bu asli kenapa umnya kapan kuring oge sok nganter pamajikan ka pasar sok nempon balanya dan tuh we kieu lila teuing balanya pila kadang beli eta beli gedua on lila pisannya teu cawios paung eta teh lila teh sabab silaturahim sugan we jadi besan jeung tukang kubeli kan gitu Bu akhirnya jadi besan kan gitu aya Bu Cimpring masring ngahadiran anu tukang dagang jeung tukang dagang jadi bebesanan. Kenalnya di mana? Ke rumahnya. Kan gitu ya. Nah, singkat cerita, selesailah ngilo, kemudian begitu selesai begitu mau dibungkus, ibu tabihan beli dialungkeun Bu. Tadinya geus mah nawar, meuli nasa eutik, minta ditabihan padahal kilo nanti tadi ku tukang ngilo teh geus tingali neng atasnya mangga. Tapi ada tuh Bu. Halal deh Bu. Halal namun cek nu boga teh mangga atuh neng halal dan saya nyelak deui 2 kilo di kadi mah brus kadinya Bu eta lain halal eta teh nyungkun Bu ngaranna teh aya bahasa Sunda maksudnya nyungkun tah anu hayangna eta lurus tunjung anu merehna eta nyungkun sarua-sarua nyungcun ngaranna ge Bu lurus tunjung jeung nyungcun kira-kira di teh Bu jadi menurut tadi doa itu halal ya. Tapi lamun dua-dua dari itu, halal nggak sakit kalau gitu dan naon Bu. Ibu teh di mana Bu minta yang disuka miskin, bias mungkin didik itu capek sakit kalau ibu mah. Ayeuna meserna saon bonusna sakintal. Sabab naon? Sabab ibu mah geulis, sugan we cenah abdi teh engke jadi minantu ibu lamun cek nu dagang teh masih ngorakeun nih. Alasan cek Bu Agus teh alasan abdi mah teu bicara oge atuh kalesan we kanggo diresmikeun kan gitu punya. Terus ya sang goreng pisang ara geunjeun tuh ya makanya saya gue ningali gitu Bu. Jadi di depan saya ada goreng pisang. Ya, itu kebetulan tadi goreng pisang. Kalau pesan bujuran jadi pisang. Ya, gitu. Senyum atuh Bu, senyum bahagia sebagai bangsa Indonesia yang sudah menyelesaikan pemilu dengan baik. Ya, meskipun masih ada hal-hal yang curang, culas dan licik, mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Anu curang gancang tobat, anu culas gancang tobat, anu licik gancang babalik pikir. Nah, anu mempermasalahkan mendapat solusi. Kita rakyat Indonesia disejahterakan. Itu kan yang paling penting mah. Ulah ribut. Hari geus diberi kursi ngajedong, ya. Ngajempling Bu geus diberi kursi mah bolog-bologokan lawan ka pihak penguasa dipasihan we kursi anu rada empuk seueur angpauna gajina gede bisa mau baraya cali terus aya gitu Bu. Ibu ka asupan kitu teh Bu ya dan terjadi ya baik berikutnya dan peliharalah dirimu dari api neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Jadi ingat neraka itu untuk orang kafir, tapi bukan hal yang tidak mungkin kalau dalam kehidupan kita nyerempet kepada kekafiran. Aduh untung aya Pak Teguh. Masuk ngomong gitu Bu. Untung aya Pak Teguh abdi keur butuh. Masuk kayak gitu Bu. Hati-hati itu adalah pangkal-pangkal kekafiran. Karena apa? Untungna aya Pak. Padahal bukan untung aya Pak Teguh. Kersaning Allah, saya lagi butuh. Allah mengutus Pak Teguh datang. Makanya alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Teguh.
atau membantu membawakan pisang goreng. Saya kebetulan lagi butuh pisang goreng hari ini teh Bu ya. Kemarin mimpi, mimpi teh uang pisang itu Bu ya. Kalau resan hari ini ke puasa itu Bu ya. Kalau ke puasa, hanya kok di berpuasanya coba kamari. Nah kan itu namanya ngarasulah. Saur orang Pekalongan mah ngerasulo, sur orang Bandung mah ngarasulah. Ngarasulah teh naon Bu? Teu tumarina kalian ikhlas. Sok aya gantang kakaitan gitu ya. Baik. Berikutnya di ayat 132-nya, dan taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Jadi Bapak Ibu, untuk mengundang rahmat Allah itu sederhana. Taat Allah dan taat Rasul. Allah Subhanahu wa taala berfirman, berarti firman Allah teh itu harus ditaati. Firman Allah namanya Al-Qur'an. Taat Rasul berupa hadis-hadis Kanjeng Nabi. Berarti kalau kita taat kepada Kanjeng Nabi harus mengikuti hadis Kanjeng Nabi. Al-Quran dan hadis, Al-Quran dan sunnah Rasul ditaati, maka kita akan mendapat rahmat Allah. Itu pasti, bukan mudah-mudahan. Ya. Jadi kalau sekarang Bapak Ibu tahu bahwa kalau sholat subuh berjamaah, kemudian tetap tinggal di masjid sampai keluar matahari, kemudian sholat 2 rakaat sholat isyraq, maka akan mendapat rahmat Allah berupa pahala ibadah haji dan umroh yang sempurna, dan itu artinya kita mendapat rahmat Allah. Kenapa kita mendapat rahmat Allah? Allah memerintahkan sholat subuh. Rasulullah mencontohkan bagaimana sholat subuh. Setelah sholat subuh, Rasulullah mencontohkan bagaimana ketika sholat subuh sampai ke matahari keluar. Apa yang harus dilakukan? Perbuatan terbaik apa? Yang terbaik adalah tetap tinggal di masjid sampai dengan keluar matahari. Dan yang terjelek apa Bu? Sholat subuh, ya ini dulu. Sholat subuh, terus molor, terus lebih keluar panen poe HS kene. Eta teh perbuatan yang paling tidak baik, akan menimbulkan banyak penyakit, minimal penyakit nate pohok kanaon, pohok kana dirina yang manehna teh diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, yen manehna teh bisa hirup deui kusabab dihirupkeun ku Allah. Tapi manehna pohok teh artinya lupa, lupa diri, tidak ingat bahwa ada kewajiban, bahwa ada contoh. Padahal untuk hidup ini ada contoh dan ada kewajiban. Teu sare tapi manehna teh ka pasar, nepi ka pasar kagok, nawar-nawar itu sholat subuh teu, nepi ka imah geus jam 6:30 arek sholat subuh. Geus beurang teu nyebunya eta teu beunang barokah naon-naon tina bisnisna. Manu ka sawah, ini ka sawah, teu naon ini ka sawah memeh subuh. Saya dulu pernah bersama Bapak gitu ya. Karena sawahnya itu jauh sekitar 5 km dari rumah. Jadi berangkat itu waktu itu belum ada ojek, belum ada kendaraan. Berangkat itu ibu sudah nimbal dari jam 2. Nimbal tentang itu asli belum dibalik dokter oke mahal belah eta timbal asli timbal Tasikmalaya. Ya, tapi kain masih gitu. Kubu bijak bisnis diajar kainnya timbal urang Cisayong. Dibalik dokter oke Bu utuh tika keberatnya. Jadi berangkatlah kira-kira jam 3 berangkat. Berharap nanti anu babut anu tanur di ditu teu kaberangan. Sabab urang ditu kita 5 km jalan kaki nyebrangi sungai. Ya, nyebrangi sungainya tilu walungan ya. Teu make sendal Bu. Teu make sendal. Nyaan bener Bu, ini bisa beneran nggak pakai sendal. Pakai kolor segitu, perang pakai sarungnya. Itu mau sajadah. Ya, cam usum sajadah. Itu sajadah tidak kena aina usum debu. Ibu kekelebengan pakai sajadah teh ayeuna baheula mah pakai sajadah. Di mana we pakai daun jauh gitu kan. Nah,
Kemudian berangkat, nyampe di sana pas adzan subuh, nyampe di sana 1 jam jalanan. Ya, adzan subuh di masjid yang jauh cilek-cilek. Ada yang mau beda hari tama speaker teh paling sekacamatan teh aya 2. Ya, dari tahunnya tahun 70-an tuh, bismillah ya. 50 tahun berarti 40 tahun tapi ayeuna ya 50 ya. Nah, kemudian apa yang terjadi? Ngecagkeun kan bawa tuh timbal dan sebagainya disimpan, kemudian wuduna di pancuran dulu di sisi sawah. Nah, kemudian di situ ayah make palupu, ayah sawungnya berjamaah jeung bapak imaman gitu Bu. Dulu terdengar sampai sekarang masih terdengar Al-Fatihah bapak tuh gitu ya. Kebayang nggak Bu? Sauna leutik ya. Nah, kemudian ruku keong tuntas ruku ya. Nah, di sujud keong gitunya sebab sieun roboh ya. Begitu udah selesai salat assalamualaikum assalamualaikum wirid heula. Geus wirid geus katingali batur daratan. Anu rek babut anu rek tandu. Nah, disitulah bahagianya kita ya. Jadi begitu keluar panen poete kita sudah dalam keadaan berada di tengah sawah. Apakah itu radionya? Kadang-kadang sewaktu-waktu mau radio setelkeun nya kadang dengan harita teh masih Raden Baskara. Ya, di radio RRI Bandung punya yang RS Hidayat, orkes lainnya Kuntum. Itunya penyanyinya Bu Agus punya penyanyi Nanin Sugiar, itu punya jeung sahabu di Sarimana. Nah, jadi bagaimana kita taat kepada Nabi, kepada Rasul, kepada Allah dan Rasul, itu jangan diimpikan seperti di alam. Urang dia ke sawah, ke balong pasar ke pasar. Nah, jadi lamun adik-adik lamun ke pasar, begitu sampai pasar, alhamdulillah aya nunggu di pasar teh aya masjid. Di semua pasar aya masjid, sebab diwajibkan ya, kudu aya masjid. Ya, alhamdulillah nu di pasar Bu. Saya kalau berangkat kemana-mana ke kota manapun selalu kalau pagi-pagi itu nyari masjid yang dekat pasar. Rame Bu, rame. Tapi resiko Bu, sok lagi cenah. Ya, tambah resiko teh berinan usaha keluar di masjid teh buru-buru senang dipakai na beda. Ya, jadi kadang-kadang tidak bukan sekali 2 kali balik di masjid teh jadi nyeker. Ya, ngajak beri ngalah beli deui didinya. Ya, gitu. Jadi apa yang disebut dengan perintah taatlah kepada Allah dan kepada Rasul itu sesuai dengan keadaan masing-masing. Jadi Bapak Ibu lah maksakeun ayeuna taat kepada Rasul Allah dan Rasul tiap subuh teh kudu ka Masjidil Haram. Teu kudu ka Masjid Nabawi. Di dieu we sarua. Itulah Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada kita kernu salat di masjid terdekat, terus cicing, terus wirid, terus manehna nepi ka keluar panpet terus salat 2 rakaat sarua sama tidak dikurangi sedikit pun dengan orang yang berangkat haji menunaikan ibadah haji mulai dari tawaf, sa'i, kemudian melaksanakan ibadah yang namanya wukuf di Arafah, kemudian dia menyembelih hewan kurban, kemudian dia melempar jumroh akobah sampai 3 hari, kemudian dia tahallul. Sama dengan orang yang sujud subuh di masjid terdekat, cicing di masjid, kemudian dia sholat 2 rakaat sholat isra. Itulah Allah dan Rasul memberikan kemudahan. Tapi ayeuna loba jelema nu beberenyen kaboga can aya, kemampuan can aya, ilmu teh cukup, kawa kalingsir wae. Hayang teh ka Mekah. Awe Bu, wirid teh Mekah. Padahal digigireun aya imah, aya dia digigireun imah aya masjid. Jeung aya salat subuh berjamaah. Jeung aya ngaji, tapi teu ari teuing atunya. Tan disebut sumum bukmun umyun paun teh nu kitu Bu ngadengena nungan saukur cek hatena Bu. Itu punya. Padahal seorang Allah taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Niscaya kamu akan mendapat rahmatnya. Disebutnya turhamu. Bakal menang rahmat. Jadi yuk Bapak Ibu kita ke masjid subuh-subuh teh dalam rangka mengamalkan ayat 130
1 dan 132 dari surat Ali Imran, yaitu ingin dijauhkan dari api neraka karena orang yang mendapat pahala ibadah haji dan umroh pasti jauh dari api neraka. Karena pahala ibadah haji laisa lahu jazaun ilal jannah. Ya, itu Bapak Ibu. Jelas. Jadi yuk kita ajak yang lain juga untuk sama-sama memahami secara benar. Ulah summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Ibu sudah yakin, maka ajak yang lain. Ya, ngobrol lah. Ayo atuh Bu, cek Pak mau ge bola. Bu, dengan ibu teh menikah tinggali tenang bajana tanya sumuhun alhamdulillah. Mati subuh besok ada kita Pak cek lumayan saya pikir-pikir ayat masuk sok sanajan bari tersinggung cek teh lah teh kajian teuing singgung oke nya mudah-mudahan kudu kituna nya leres Bu cek Bu Adam teh baheula matahara aya nu cenah norweco siga kieu moal subuh cenah kan gitu ayeuna mah jadi aya beureun eta teh rezeki dari ibu nya da batur mah teh saeutik kudu bayar mahal Bu ikut pelatihan ISQ milu pelatihan PDT milu bayar jeung kudu ini jeung kudu make seragam teu boga ada nyebunya gitu ya. Ieu mah di dieu teh seragam ge teu naon nu penting ulah lucu sare ge teu naon kok moal dihudangkeun komo mun carena beneran mah ya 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 jadi ketika kita mengamalkan apa yang disebut ati Allah wa atiur Rasul la'allakum turhamun itu jangan dimimpikan kita pakai jubah, kita pakai pakaian gamis yang sesuai dengan yang digunakan Rasulullah. Kalau teu boga nganu aya we eta rek kaos, rek jaket, rek sarung-sarung. Kan kudu suci, kudu bersih kan gitu babnya. Nah, ibu jeung bapak geus pagabung-gabung tadi penting punya dipakai deui eta si sarung teh ulah Bu sabab bisi kakacretan ya kacretan cai anu teu meunang dipake sok aya teh cai anu teu meunang dipake salat aya cai naon Bu cai mani mah meunang Bu dipake salat teu meunang mah cai masalahna cai mani jeung cai opo sok cam kue campur tahu campur ngeuna nya bakso campur ngeuna campur antara air mandi dengan air mani mah tetap najis ya astagfirullahaladzim kalau besok dipakai di kata kudu buka dua ya mamun ibu terbuka mukena beunang salat teu make mukena teh meunang pek wae pakai selimut tuh gitu naon ya ya baik di ayat 132-nya ditegaskan dan taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Jadi syarat untuk mendapat rahmat hanya dua, taat Allah, taat Rasul. Hari ini kita berada di masjid karena taat Allah dan taat Rasul. Mudah-mudahan kita dapat rahmat. Yakin Bapak Ibu dapat rahmat? Yakin, tak perlu yakin syaratnya. Ya, baik. Yuk kita ke 133. Nah ini ayat 133. Mari kita baca dan kita amalkan. Niatkan Bu. Ayat 133 ini luar biasa. Sesuatu yang boleh jadi Bapak Ibu akan selalu mengenang ayat ini. Ya. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Catat Ibu ya, surat Ali Imran 133 ini adalah perintah untuk gagancangan, perintah untuk bersegera, perintah untuk tidak lalai, perintah untuk sesegera mungkin, segesit mungkin